Nyob zoo, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus nawb. Muaj ib co nug hais tias puas yog kuv tuaj teb chaws Amelikas lawm? Yog kawg na, kuv tuaj teb chaws Amelikas lawm. Ib co kuj nug hais tias kuv tuaj yuav txiv los kuv tuaj ua si no na yom. Ces kuv tuaj no yog kuv tuaj yuav txiv na. Kuv tuaj yuav txiv, kuv qhia rau nej tias kuv tuaj yuav txiv teb chaws no kuv thiaj tuaj teb chaws no yom. Es zoo siab ua tsaug tag nrho rau txhua txhua tus uas nej nyiam kuv thiab nej caum caum kuv na yom. Ib yam tias tsis khoom thiab, qhov tiag tiag mas kuv yeej khoom na, kuv yeej nyob xwb kuv yeej khoom kawg tiam sis mas qhov es kuv tsis los qhia rau nej no yom, vim tias kuv tuaj txog ces cas zoo kuv tseem tsis swm rau teb chaws no. Nruab hnub hmo ntuj kuv tseem tsis swm na yom. Nruab hnub ces kuv tsaug tsaug zog ho hmo ntuj ces kuv nyob ib hmo ib hmo ib hmo kuv tsis tsaug zog na yom. Ces kuv thiaj li tsis tau los teb rau nej os. Es kuv tuaj txog teb chaws Amelikas no ces kuv ob hnub dhau los ntawd dhau mus ntawd na kuv tuaj twb tsis tau los ib hlis no na yom, nyuam qhuav tau 20 tawm hnub no xwb ces tuaj txog teb chaws no ces caij nyob hoom tuaj thiab tuaj txog ces zoo li yus feeb tsis meej li, zoo li yus ua npau suav xwb na yom, zoo li ua npau suav xwb thiab zoo li yus tsis yog yus li ces tab sis tau ob hnub no ces kuv kuj hub xwb tias yog kuv tus kheej lawm thiab kuv kuj hub xwb tias kuv puas pom kev lawm. Ob hnub thaum nyuam qhuav tuaj ntawd mas kuv ntsia zoo kuv yeej tsis pom kev lawm, kuv tuaj txog teb chaws Amelikas no ces zoo kuv tsis pom kev li ces kuv pheej xav tias yog cas zoo kuv tsis pom kev li ne, tuaj txog cas zoo kuv tsis pom kev ne no na yom. Tab sis qhov tseeb tiag yog yus tsis tau swm na yom, yus tsis tau swm thiab yus pav tsis tau laib na, tab sis tuaj txog teb chaws no no ces nws yeej txawv peb teb chaws no yom, teb chaws no ces nws txawv peb teb chaws thiab khoom noj khoom haus los nws txawv, nws tsis qab ib yam na, txawm muaj ib yam los zoo li nws tsis qab ib yam. Yam uas kuv noj hais tias qab li peb teb chaws Nplog ces tsuas yog kua txob xwb na. Tsuas yog kua txob ces kuv thiaj noj qab li peb teb chaws Nplog xwb, ho txhua txhua yam ces nws txhua txhua yam na yom ces zoo li nws qab txawv tag nrho na, qab txawv tag nrho. Nqaij qaib los, nqaij qaib los, nqaij qaib, ces kuv hais xav luag luag los ib yam, nws tsis qab, nws tsis qab li ib yam peb cov nqaij qaib tim Nplog na yom. Ho nqaij npuas los nws kuj, nws yeej tsis qab npaum li peb cov tim Nplog thiab, nws yeej qab thiab mas tiam sis mas tsis cuag peb cov tim Nplog. Qaib nyuj los ib yam nkaus na, nws tsis thooj thiab. Yog li ntawd kuv xav neb nam rau cov ntxhais hluas nkauj los yog cov tab tom npaj siab tias yuav tuaj rau teb chaws Amelikas no no ces rau rau siab noj tim koj kom koj raug raug ua maiv puv na, koj tuaj txog tim no ces koj cia li rog kiag ntxiv xwb thiab na. Ho yog tias leej twg tsis xav hu na yom ces raug zus xwb os, tuaj txog teb chaws no na nws yeej tsis qab los mas, tab sis noj mus noj los ces cia li qab thiab na. Ces ua rau qab los ces yuav rog na yom, yog thaum rog ces nyuaj siab kawg thiab os. Thiab muaj ib co phooj ywg nug hais tias kuv ua ntawv li cas no yom. Kuv ua ntawv tuaj no ces kuv ua ntawv sib qhaib os, kuv ua ntawv sib qhaib tuaj ces tuaj txog ces kuv mam ua ntawv sib yuav, kuv twb ua laib kuv daim ntawv sib yuav lawm na, twb ua laib kuv daim ntawv sib yuav lawm. Ces kuv twb mus ua social, lawv hu tias social security los yog dab tsi ntawd na yom, kuv hais ntshe kuv hais tsis tshua meej yom, tab sis thov txim vim rau qhov tias tsis tau kawm ntawv ces tsis paub hais lus Amelikas meej ces hais tsis tau meej ces thaum kuv ua tag kuv daim social ces kuv mam pem ua kuv daim ID, yog thaum ntawd kuv ua kuv daim ID tag ces mam li mus ua npas ntsuab na, vim tias ho cov ua ntawv sib yuav, kuv muaj ob peb tug phooj ywg lawv ua ntawv sib yuav na yom, ces lawv tuaj txog ces lawv daim social thiab lawv daim ID cia li tuaj lawm xwb na, thiab lawv tej npas ntsuab tuaj xwb os. Ho peb cov ua ntawv sib qhaib no ces tuaj txog ces yus tseem tau mus ua daim social ntawd mas tau tos ntev tiag tiag, deb tiag tiag. Neeg ces ua tej kab tej kab tej kab, teb chaws Amelikas no ces lawv ua tam khiu, lawv ua raws ces nres tsheej kab laj xwb mas tos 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 ib hnub li na. Yog leej twg ua ntawv sib qhaib ces npaj tuaj txog ces yeej yuav tau ntsib xwb na. Ho Tuaj txog teb chaws Amelikas no ces yus tsis pleev tshuaj los yus yeej dawb tau li na lawm na. Yus tsis pleev tshuaj los yus yeej dawb tau li os, vim teb chaws Amelikas no ces tuaj txog xwb ces cas zoo li yus nti kiag ib txheej tawv na, zoo li yus plhis dua tshiab na, ces yus cia li, yus cov nqaij cia li dawb dawb mos mos xwb na. Yus cov nqaij cia li dawb dawb mos mos xwb. Yus tej tes tej taw tej txhua yam ces nws cia li dawb dawb mos mos tuaj xwb na yom. Tos li ntawd cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas no lawv thiaj tsis tshua laus heev, ho peb cov nyob teb chaws Nplog thiaj laus sai yom. Los vim qhov tias lawv lub teb chaws no mas nyob ces ua rau yus dawb dawb mos mos na yom. Ces yog nej pom kuv xov tooj xwb mas tsis npaum cas, tiam sis mas kuv tsis pleev qhov tshuaj li na. Kuv yog ib tug neeg kuv tsis nyiam pleev tshuaj li ces kuv yeej tsis pleev tshuaj li na yom. Yog tias kuv pleev qhaub peeb thiab kuv pleev qhaub peeb dog dig tej ntawd ces kuv pleev os. Ho yog yuav kom kuv pleev tshuaj kom kuv ntsej muag dawb ntsej muag zoo nkauj ces kuv yeej tsis pleev li na. Ces qhia ntawd rau nej os, leej twg yog tias dub dub los txhob poob siab, yog koj npaj siab tias koj yuav tuaj teb chaws Amelikas lawm ces tuaj txog ces yeej yuav dawb xwb os. Tej no twb yog kuv laj laj nyob kuv lam hais lus ua si tso dag rau nej xwb os. Es yog muaj tsi nej hais kuv mam li hais rau nej mloog. Es zoo siab hnub no kuv ib leeg nyob hauv tsev xwb es kuv lam los npais no rau nej, vim tsis muaj leej twg nrog kuv npais li na, kuv npais kuv ib leeg xwb os. Nyob zoo nej sawv daws kuv cov phooj ywg.